Horila sebagai pasien, kami akan mensimulasikan komunikasi demam batuk flu pada anak-anak. Semoga bermanfaat. Selamat pagi Ibu, ada yang bisa saya bantu? pagi Mbak. Saya mau beli obat batuk dan demamnya Mbak buat anak saya. Baik Ibu, perkenalkan sebelumnya saya Rahmi, apoteker yang bertugas di klinik ini. Mohon maaf, saya berbicara dengan Ibu siapa? Saya Horila Mbak. Baik Ibu Horila, obatnya untuk anak Ibu ya? Iya, Usia anak Ibu berapa ya Bu? usia anak saya 5 tahun Mbak. Sudah berapa lama ya Bu batuk dan demamnya? Batuknya udah 3 harian Mbak, karena anaknya suka makan ciki-cikian juga kali ya. Terus juga untuk demamnya baru semalaman aja sih Mbak, karena sorenya kehujanan juga. Baik Ibu. Untuk suhunya apakah Ibu sudah cek? Sudah Mbak, suhunya sih kemarin saya cek 38 derajat Celcius Mbak. Baik Ibu. Untuk batuknya apakah berdahak atau tidak ya? Batuknya nggak berdahak Mbak, tapi sering gitu. Apakah ada flu-nya juga Bu? Ada sih Mbak sedikit. Apakah sebelumnya Ibu sudah melakukan pengobatan? Sudah Mbak, saya udah kasih bye-bye fever sama ini minum air hangat. Apakah sebelumnya ada alergi obat anak Ibu? Nggak ada sih Mbak, nggak ada alergi. Baik, kalau gitu tunggu sebentar ya, saya ambilkan dulu obatnya. Ya. Atas nama Ibu Horila. Iya Mbak. Baik Ibu, ini obatnya saya berikan 2 ya. Saya jelaskan terlebih dahulu untuk obatnya. Yang pertama ada pimakolin sirup. Ini untuk meredakan demam, batuk, dan flu pada anak Ibu ya. Diminumnya 3 kali sehari, 5 ml sesudah makan. Lalu ada obat apialis sirup, ini sebagai vitaminnya aja. Diminumnya 1 kali sehari, 5 ml ya sesudah makan. Untuk takarannya sudah ada di dalam ya Ibu. Jadi saya nggak perlu pakai sendok di rumah ya Mbak? Iya betul Ibu, sudah ada takarannya di dalam ya. Apakah Ibu sudah mengerti? Sudah Mbak. Baik, apakah Ibu bisa mengulang apa yang sudah saya jelaskan tadi? Jadi saya dapat 2 sirup. Yang pertama pimakolin untuk demam dan batuknya, diminum 3 kali sehari sesudah makan, sesuai dengan takaran sendok gendarnya. Terus untuk apialis ini untuk vitaminnya ya Mbak? Iya Ibu. Diminum 1 kali sehari sesudah makan sesuai takaran sendok gedarnya. Baik Ibu, apakah ada yang bisa saya bantu lagi? Saya mau nanya tentang efek sampingnya gimana ya Mbak? Untuk efek sampingnya, anak Ibu akan sedikit mengantuk, maka dari itu disarankan untuk memperbanyak istirahat ya Ibu. Baik Ibu, untuk bye-bye fevernya masih perlu digunakan lagi nggak ya Bu? Baik Ibu, untuk pengompresan bisa tetap dilanjutkan ya, bisa menggunakan bye-bye fever atau menggunakan pengompresan biasa dan memperbanyak minum air putih juga ya Bu. Semisal demamnya belum turun selama 3 hari setelah pengobatan ini, Ibu bisa konsultasikan ke dokter ya. Dan kalau misalkan demamnya sudah turun, obatnya tidak usah diminum lagi ya Bu. Baik Ibu, untuk penyimpanannya bisa disimpan di dalam kulkas enggak ya Bu? Untuk penyimpanannya tidak perlu di dalam kulkas ya Ibu, cukup di suhu ruang aja dan jangan terkena sinar matahari langsung ya. Iya Bu, jadi saya selama ini keliru ya Bu, saya pikir bisa ditaruh di kulkas. Iya Ibu. Jika sewaktu-waktu anak saya demam lagi, masih bisa diminum nggak ya Bu obatnya? Baik Ibu, kalau sewaktu-waktu anak Ibu demam, kalau mau diminum obat ini, Ibu lihat dulu ED-nya masih lama atau enggak. Lalu Ibu lihat warna, bau, dan rasanya apakah masih sama seperti pertama kali dipakai ya. Kalau masih sama, ini layak untuk digunakan, tapi kalau misalkan tidak sama, itu tidak layak untuk digunakan ya Ibu. Baik Ibu, ini kartu nama saya. Kalau misalkan masih ada yang perlu ditanyakan, boleh hubungi ke nomor yang ada di sana ya. Ya Mbak, berarti nanti kalau ada apa-apa saya hubungi ya Mbak? Oke. Ibu, apakah ada yang ditanyakan lagi? Nggak ada sih Mbak, kayaknya udah cukup. Baik Ibu, apakah saya boleh minta tanda tangan Ibu untuk dokumentasi kegiatan saya hari ini sebagai dokumentasi saya selaku apoteker yang melakukan semua medikasi hari ini? Bisa Mbak. Oke, sebentar ya Ibu. Ya. Ini ya Ibu, boleh minta tanda tangannya di sebelah sini ya. Di sini ya Mbak? Iya Ibu. Baik Ibu, terima kasih. Ini untuk obatnya, bisa dilakukan pembayarannya di kasir ya. Terima kasih, semoga anak Ibu lekas sembuh. Iya, sama-sama ya Mbak. Terima kasih banyak ya Mbak. Iya Ibu. Terima kasih sudah menyaksikan video kami, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan share ke teman-teman kalian. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.